Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav hais ib zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias Koj ncaim kuv mus lub caij nplooj ntoos zeeg, uas yog tuaj ntawm ib tug niam tais tuaj. Yog li ntawd peb sawv daws sib cog mus mloog zaj ntawm no thaum pib kom txog rau thaum xaus, seb zaj ntawm no ho yuav mus xaus zoo li cas. Koj kuj hais tias twb dhau los tau ntev ntev xyoo kawg nkaus li lawm. Nyob rau yav ntuj thaum ub, thaum uas kuv tseem yog ib tug ntxhais hluas nkauj, kuv kuj tham tau ib tug hluas nraug zoo zoo nyob rau hauv peb lub zos thiab. Kuv thiab kuv tus hluas nraug wb sib sib hlub heev li. Tab sis lub niag caij ntawd ces lawv tuaj sau sau cov tub hluas yuav coj mus ua tub rog. Ces lawv txawm tuaj sau txog rau hauv peb lub zos, thaum no ces kuv tus hluas nraug txawm yuav tau mus ua tub rog. Lub sij hawm ntawd ces yog lub 3 hlis 4 hlis ntuj, yog lub niag caij ntuj qhua, nplooj hmab nplooj ntoos tab tom zeeg tshuj tshaws, me kab me noog quaj kho siab zim, yuav tuaj txias zias. Thaum ntawd kuv tus hluas nraug yuav mus ces nws thiaj li tuaj ntsib kuv, nws thiaj hais rau kuv hais tias ntshe nws yuav tau mus ua ib tug tub rog es kuv nyob kom kuv ua lub siab ncaj thiab kom kuv nyob tos kom txog hnub uas nws rov qab los. Tab sis lub sij hawm thaum ntawd yog mus ua tub rog lawm ces tsis paub hais tias xyov thaum twg thiaj li yuav los. Kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug hais tias ua li ntawd kuv mam li ua lub siab ntev nyob tos koj. Yog hais tias koj mus no los ua zoo saib thiab. Thaum uas kuv tus hluas nraug yuav mus tiag tiag ces nws tuaj nrog kuv nyob, nws thiaj li hais tias kaj ntug tag kis kuv yuav mus lawm tiag tiag li, es koj yuav hais li cas rau kuv thiab koj yuav muaj dab tsi rau kuv coj mus saib dab muag. Nyob rau yav ntuj thaum ub ces tsis muaj ib yam dab tsi yuav muab rau tus neeg yus hlub, ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias kuv tsis muaj dab tsi muab rau koj, tab sis cia kuv mam li txiav kuv ib qho plaub hau rau koj, es ua li koj ne, koj ho yuav muab dab tsi rau kuv thiab? Ces kuv hais li ntawd kuv thiaj li muab rab riam los hlais kuv ib qho plaub hau muab rau kuv tus hluas nraug. Kuv tus hluas nraug nws thiaj li hais tias kuv los kuv kuj tsis muaj ib yam dab tsi muab rau koj thiab, ces cia kuv muab kuv ib qho plaub hau rau koj thiab xwb. Ces nws thiaj li hais tias kom kuv cev kuv rab riam rau ntawm qhov tsev es nws muab hlais nws ib qho plaub hau rau kuv thiab. Ces kuv thiaj li cev kuv rab riam rau nws, nws thiaj li hlais tau nws ib qho plaub hau rau kuv thiab. Kaj ntug tag kis ces nws yuav mus lawm tiag tiag li. Kuv thiaj li ntim tau ib pob su qhwv daim me nplooj tsawb, kuv thiaj li nqa nrog nws niam thiab wb thiaj li xa xa nws mus txog ib tog kev. Ces kuv thiaj li muab rau kuv tus hluas nraug, kuv hais tias kuv tsis muaj dab tsi muab rau koj, kuv ntim tau pob su no rau koj xwb. Koj nqa mus ib chim, yog hais tias koj tshaib no ces ho muab los noj. Kuv los kuv kuj ntim tau ib pob, ho nws niam los nws niam kuj ntim tau ib pob. Ces nws hais tias nws niam twb ntim tau rau nws lawm ces nws yuav tsis nqa. Kuv thiaj li hais tias xam hais tias yog kuv ntim rau nws ib zaug es kom nws nqa kuv pob. Ces thaum no nws thiaj li nqa kuv pob su lawm, nws niam pob ces nws niam wb thiaj li nqa rov qab los tsev. Thaum wb rov qab los txog tsev mas kuv kho siab tiag tiag li. Xav zoj hais tias zaum no tus neeg yus hlub hlub txawm yuav mus lawm tiag tiag, es yuav tas twg mam li sib ntsib. Kuv xav li no mas ua rau kuv mob lub siab khiv rhe tsheej nyuag zaj. Kuv tus hluas nraug mus tau li plaub tsib lub hlis ces nws kuj rov qab los saib vaj saib tsev saib nws niam peb thiab. Thaum uas nws rov qab los txog lub niag caij ntawd mas txom txom nyem kawg nkaus li. Nws yuav tau ib sab khau thiab nws yuav tau ob peb tug khawm tais plaub hau coj los rau kuv. Nws mus ib zaug nws los nws yuav yuav khoom rau nws niam nws txiv rau kuv, rau peb sawv daws. Thaum uas kuv tus hluas nraug los saib tsev ib zaug no, ces nws txawm cia li mus, nws tsis los li lawm. Nws mus tau li ntawm ob lub xyoos ces nws yeej tsis tau rov qab los li lawm. Ces muaj ib hnub nws thiaj li sau ntawv los rau kuv hais tias, plaub tsib hnub saum toj no ntxiv tej zaum kuv yuav rov qab los tsev, kuv yuav los saib kuv niam thiab kuv txiv nej. Kuv nco nco nej kawg nkaus li es kuv yuav rov qab los saib nej, ua rau kuv zoo siab heev. Ho peb hnub ntawd ces peb ho mus pw rau nram teb, ho mus luaj teb lawm. Lub niag caij uas nplooj tab tom zeeg lub peb hlis plaub hlis ntuj ntawd thiab. Peb twb mus pw nram teb luaj teb tau li ntawm ob peb hnub, ces kuv thiaj li xav hais tias tej zaum kuv tus hluas nraug yuav rov qab los txog tsev lawm, es cia kuv los tsev seb kuv tus hluas nraug puas tau los tsev. Kuv thiaj li thov kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv xav xav los tsev, es cia kuv los tsev ib hmo, tag kis kuv mam li rov qab mus nrog kuv niam lawv luaj teb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd kuj kam thiab, ces kuv thiaj li coj kuv ib tug niam hluas nrog kuv los tsev. Wb los txog ntua tsev ces twb tsaus ntuj zuag, kuv thiaj li khiav khiav mus rau tom nws niam thiab nws txiv lawv tsev. Kuv thiaj li nug hais tias nws puas tau los. Ces nws niam thiab nws txiv lawv hais tias nws tseem tsis tau los. Yog zoo li hnub ntawd ces kuv txawm cia li nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Kuv xav hais tias nws twb hais tias nws yuav los es ua li cas ho tsis pom nws los. Thiab tsis tag li ntawd los zoo nkaus li kuv nyuaj nyuaj siab. Kuv pw ib hmos kuv tsis tsaug zog, twb yuav kaj ntug ces kuv mam li tsaug zog. Kuv npau suav hais tias kuv tus hluas nraug twb rov qab los lawm, tab sis cas nws ho hnav ib ce khaub ncaws tub rog thiab ntoo ib lub kaus mom es ib lub hnab. Ces nws hais rau kuv hais tias zaum no ces kuv los saib koj ua zaum kawg xwb es tej zaum kuv mus ces kuv yuav tsis rov qab los lawm. Ces kuv txawm quaj quaj rau nws hais tias ua li cas koj ho hais li koj, es ua li cas koj mus koj ho tsis rov qab los lawm es yog ua li cas? Ces nws yeej tsis qhia kuv, nws quaj quaj rau kuv thiab, tab sis nws yeej tsis qhia rau kuv hais tias ua cas nws ho mus nws ho tsis rov qab los. Ces kuv txawm cia li tsim dheev los, thaum no ces qaib twb qua qua twb yuav pom kev. Ces kuv thiaj li sawv los ua tshais tsuag tsuag, noj tshais tag kuv tus niam hluas wb thiaj li ua ib siab rov qab mus nram teb lawm. Nyob rau hnub ntawd ces kuv lam mus ua teb xwb, kuv nyuaj nyuaj siab. Kuv xav ntsoov txog kuv tus me hluas nraug, kuv xav hais tias tam sim no nws puas tau los tsev los nws tseem nyob rau tom tshav rog. Nyob rau hnub ntawd ces kuv txawm nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li, peb ua ua teb ib tsam tsaus ntuj. Ces kuv txawm rov qab hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv xav los pw pem tsev no, tag kis kuv mam li rov qab tuaj. Nyob rau hnub ntawd ces kuv tus hluas nraug twb los lawm. Thaum kuv thiab kuv tus niam hluas wb rov qab los txog pem tsev, ua li cas hnov suab quaj suab nyiav puag tom kuv tus hluas nraug niam thiab txiv lawv tsev. Ces wb mus txog ntua hauv tsev, kuv txo kiag kuv lub kawm xwb, kuv thiaj li xav hais tias cia kuv mus xauj seb kuv tus hluas nraug puas tau los. Kuv txo hlo kuv lub kawm pov rhees rau hauv tsev, ces kuv khiav khiav mus rau tom nws niam thiab nws txiv lawv tsev. Ua cas ho hnov suab quaj suab nyiav hauv kuv tus hluas nraug niam thiab txiv lawv tsev. Kuv thiaj li mus txog ntua hauv, ua li cas ho yog kuv tus hluas nraug. Kuv thiaj li nug nws niam hais tias ua li cas nws thiaj li los ib tug zoo li no. Nws niam thiaj li hais tias tsis paub thiab, cov lawv xa nws los ces lawv hais tias nws tsis tshua xis neej es ib hmos tag kis ces nws cia li zoo li no lawm xwb. Nws niam thiab nws txiv lawv mas yeej quaj kawg nkaus li. Ho nyob li ntawm kuv los kuv yeej quaj thiab, kuv yeej tu siab kawg. Ces kuv txawm nrog nws niam lawv quaj quaj ib nyuag chim ces kuv thiaj li mam li ua ib siab los tsev. Kuv los pw ces kuv yeej tsis tsaug zog li, kuv tsuas xav ntsoov txog kuv tus hluas nraug ntawd xwb. Nyob rau hnub ntawd ces kuv thiab kuv tus niam hluas wb txawm cia li tsis mus nram teb lawm. Ces kuv txawm cia li mus nrog nws niam thiab nws txiv lawv nyob, mus nrog nws niam thiab nws txiv lawv ua hauj lwm. Lub sij hawm no mas kuv zov rawv nws, kuv yeej tsis pub ib tug me yoov los ntsauv nws li. Kuv tu tu lub siab kawg nkaus li, kuv hais rau nws hais tias, koj twb hais tias kom kuv ua lub siab ntev thiab ua lub siab ncaj nyob tos koj, es ua li cas thaum kawg koj ho tsis los ib tug zoo zoo li qub, koj ho los zoo li no lawm xwb? Yog hais tias koj hlub kuv tiag ces koj los tos kuv nrog koj mus. Koj puas paub hais tias kuv nco nco koj, kuv niam ntsia ntsoov txog xub ke, es seb thaum twg koj mam li los xwb. Es zaum no kuv yuav ua li cas thiab kuv yuav ua li cas tos koj? Txawm kuv yuav tos tos koj los ntshe koj yuav tsis los qhov twg los lawm. Nws niam thiab nws txiv lawv muab nws ua dab ua qhua tau ob peb hnub xwb, ces lawv thiaj li coj nws mus zais lawm. Kuv nco nco nws kawg nkaus li, kuv niaj hnub niaj hnub mus saib nws rau puag tim nws lub ntxa xwb. Muaj ib hnub ces kuv thiaj li nqa tau nws qhov plaub hau coj mus rau nws puag tim nws lub ntxa. Lub sij hawm thaum uas nws los txog tsev yeej tsis muaj leej twg paub hais tias no xyov nws muab kuv qhov plaub hau tso rau qhov twg. Ces yeej tsis muaj leej twg paub kiag li. Hnub ntawd kuv thiaj li nqa nws cov plaub hau mus rau nws, kuv thiaj li hais tias, txawm li cas los koj twb mus koj lawm ces koj qhov khoom kuv yuav tsis muab khaws cia lawm. Kuv txawm quaj quaj rau nws, kuv hais rau nws hais tias, tiam me neej no koj yog tus neeg kuv hlub tshaj. Kuv twb tsis tau koj lawm ces kuv yuav tsis tham thiab kuv yuav tsis hlub leej twg, es kuv yuav txiav txim siab nyob ua nkauj laug li no mus ib sim os. Yog hais tias lwm tiam muaj tiag wb mam li rov los sib nrhiav dua. Zaum ntawd ces yog zaum kawg uas kuv mus saib kuv tus hluas nraug lawm xwb. Peb los nyob tau tsis ntev lub niag caij ntawd ces peb twb cog nplej. Ces lawv txawm pib khiav zom zaws, yeej tsis muaj leej twg paub hais tias lawv khiav. Hais tias mus ua teb ces cia li ploj tom teb lawm xwb. Tsaus ntuj zus hauv lub vaj lub tsev ces tsaus ntuj nti, tej qaib tej npua ces quaj ziag qees. Nyob rau thaum ntawd ces leej twg yuav khiav los nyiag kev khiav, yeej tsis ua leej twg paub thiab yeej tsis qhia rau leej twg kiag li. Nyob rau hauv peb lub zos hauv ces twb muaj ob peb yig lawv twb khiav tag li ntawd lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li hais tias, luag tej twb khiav khiav zom zaws lawm ces ntshe peb yuav khiav thiab. Ces muaj ib hnub kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li hais tias kom peb npaj khoom es peb mus tom teb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kom npaj ib leeg ib ob cev khaub ncaws thiab npaj me ntsis txhuv noj es peb yuav mus pw tom teb mus dob nplej ob peb hnub peb mam li los. Xav hais tias tej zaum peb yuav mus pw dob nplej thiab tiag. Tab sis thaum ntawd no mas kuv txiv twb ho mus teem tau ib tug txiv ntxawm, tab sis yog txiv ntxawm kwv tij thiab xwb, coj peb kev khiav mus. Lub sij hawm thaum ntawd ces neeg tab tom nyiam nyiam khiav mus rau sab Thaib teb. Ces peb thiaj li mus rau tom teb ces yuav luag tsaus ntuj. Kuv tus txiv ntxawm ntawd txawm cia li los nyob rau pem luag teb xuav kuv txiv. Ces kuv txiv thiaj li mus ntsib kuv tus txiv ntxawm ntawd los txog, kuv txiv thiaj li hais tias kom peb mus. Lub teb lub chaw tsis tiaj tus lawm, tej neeg twb khiav khiav tag li lawm es kom peb mus. Ces peb cia li maub mus, peb mus mus txog ib koog hav zoov loj loj. Ces thaum ntawd tsaus tsaus ntuj twb yog ib tag hmo lawm. Ces peb thiaj mam li mus ua tsev pheeb suab ces mam li mus pw. Thaum ntawd no mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj peb tsib leeg me nyuam. Kuv niam tseem muaj ib tug me tub mos mos liab kawg li thiab. Peb tiv tshav tiv nag mus xwb ces kuv tus nus yau ntawd txawm cia li mob mob, ces nws quaj quaj kawg nkaus li. Peb txiv ntxawm thiaj li hais tias, no kom ntxias me nyuam zoo zoo, txhob cia me nyuam quaj quaj. Me nyuam quaj quaj li ntawd tsam ib pliag nyab laj hnov ces thaum no haj yam yuav yog ib qho nyuaj rau peb sawv daws. Ces kuv txiv ntxawm ntawd thiaj li hais tias no seb kuv niam thiab kuv txiv nkawd puas muaj me ntsis yeeb. Yog muaj me ntsis yeeb no ces kom muab me ntsis yeeb do ua kua rau kuv tus nus yau ntawd haus, es kom nws tsaug zog kom nws txhob quaj quaj. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab me ntsis yeeb coj los do ua kua rau kuv tus nus haus. Tsis yog hais tias muab me me ho muab ib nyuag qho ho ntau tsawv thiab. Ces ua rau kuv tus nus txawm cia li haus tag ces nws txawm pw tsaug zog. Thaum no ces nws twb tag sim neej lawm, yeej tsis paub li, ces nws cia li tsaug zog li ntawd lawm xwb. Peb twb los los tau ib hnub ces peb thiaj li los so. Ces kuv niam thiaj mam li hais tias cas kuv niam tus me tub yuav tsaug zog ntev ua luaj. Kuv niam thiaj mam li muab txo los noj mis na has, kuv niam tus me tub los yog kuv tus me nus ntawd twb tag sim neej thaum twg lawm. Ces thaum no mas kuv niam chim chim kawg nkaus li, kuv niam quaj quaj tsis pom qab ua li cas ces txawm cia li mus khawb tsuag tsuag ib lub qhov es lam muab kuv tus me nus faus ua dog ua dig xwb. Peb twb khiav khiav los txog ib tog kev, ces txawm muaj ib tug xyoob ntse ntse los chob kiag kuv niam sab ko taw, chob sab hauv tshwm plaws rau sab saum no ntawm ob tug kis ntiv taw. Ces kuv niam mob mob ko taw kawg nkaus li, ces kuv niam los tsis taus, peb thiaj li maj mam los. Ces kuv tus hluas nraug niam thiab txiv thiaj mam li los caum tau peb. Lub sij hawm thaum no mas kuv tus hluas nraug niam thiab txiv mas quaj kawg nkaus li, hais tias ua li cas yuav muab nws tus me tub tso pov tseg rau tom qab. Nws niam thiab nws txiv los quaj quaj kawg nkaus, lawv los caum tau peb ces peb thiaj mam li sib pus sib pus, ces hais tias yuav los mus rau sab Thaib teb, tab sis mas peb ho los mus txog rau sab Looj Ceeb. Ces kuv txiv no mas kuv txiv kuj paub cov ua tub rog loj nyob rau sab Looj Ceeb. Ces lawv txawm hais rau kuv txiv hais tias no luag tej kuj khiav khiav mus rau sab Thaib teb thiab, tab sis no kuv niam los kuv niam mob mob ko taw thiab es kom peb nrog lawv nyob ntawd xwb. Ces thaum no neeg twb khiav khiav mus rau sab Thaib teb, ces peb lam nrog kuv txiv cov niag phooj ywg uas ua tub rog loj nyob rau ntawm Looj Ceeb nyob. Nyob thiab nyob ces luag tej twb khiav los mus dhau tag ces peb lam ua ib siab nyob ntawd. Thaum peb twb los nyob rau ntawd los tau ib lub hlis lawm los kuv niam sab ko taw yeej tsis zoo li. Kuv niam sab ko taw ces mob mob kawg nkaus li, ces kuv niam sab ko taw yeej tsis txawj zoo. Ces twb ntev ntev puag tom qab no, thaum lub teb lub chaw twb tiaj tus tag, ces kuv niam sab ko taw los yeej tsis zoo li thiab. Lub sij hawm thaum ntawd ces kuv niam sab ko taw mob mob o o kawg nkaus li, mus txog rau puag saum qhov raws ces kuv niam sab ko taw yeej tsis zoo kiag, kuv niam sab ko taw mob mob. Kuv niam los ntoog ntoog kuv niam sab ko taw tsis ntev ces kuv niam txawm tau tag sim neej lawm. Thaum no ces tshuav kuv txiv thiab kuv ob tug niam hluas thiab kuv ob tug nus yau peb xwb. Ces peb lam nyob dai cov niag kwv tij tab sis tsis yog ib tug dab tug qhua, lam yog ib lub xeem thiab tsis tag li ntawd los peb lam nyob dai kuv txiv cov phooj ywg uas ua tub rog. Nyob thiab nyob ces peb muaj ib yim kwv tij nws thiaj li hais tias lawv yuav los mus rau sab Thaib teb, es seb kuv txiv peb puas los mus. Ces kuv txiv txawm hais tias peb tsis mus lawm os, kuv niam twb tau tag sim neej twb muab kuv niam tso rau ntawm no, ces kuv txiv yuav ua ib siab tsis mus, es kuv txiv yuav nyob zov kuv niam rau ntawm no xwb. Ces kuv txiv thiaj li tsis kam mus ces lawv mus tag peb thiaj li lam nyob. Twb nyob nyob puag tom qab no, ces kuv thiaj mam li ntsib tau ib tug hluas nraug. Kuv tus hluas nraug ntawm no, no mas nws txiv kuj yog ib tug qub tub rog thiab. Tab sis lub niag caij ua tsov ua rog ces nws txiv txawm tu ib sab tes lawm. Ces tshuav nws niam thiab nws peb tug kwv, nws yeej tsis muaj ib tug muam li, lawv muaj plaub kwv tij xwb ces nws niam txawm cia li tsis muaj me nyuam lawm. Thaum ntawd ces nws txiv yog ib tug qub tub rog, tab sis nws txiv ho tu ib sab tes lawm ces tej nom tej tswv lawv kuj yug nyiaj rau nws txiv thiab. Tshuav lawv cov niam tub xwb ces lawv kuj txom nyem kawg nkaus li thiab. Nws txiv ces tsuas nyob hauv tsev zov tsev xwb, yeej mus nrog lawv ua liaj ua teb tsis tau. Ces muab hais los nws niam thiab nws peb tug kwv lawv thiab xwb ces lawv kuj txom txom nyem. Qhov uas nws wb sib ntsib ces yog nyob rau hauv peb lub zos hauv no ces no kuv muaj ib tug phauj tab sis yog cov kwv tij lawv yog phaj phauj lawm. Ces kuv txawm mus pauv lawv zog thiab tsis tag li ntawd los kuv tus hluas nraug ntawd ho mus pauv kuv tus txiv ntxawm lawv zog thiab. Ces nyob rau thaum ntawd ces yeej sib sib pom lawm thiab tab sis koj los koj yeej tsis hais lus rau kuv, kuv los kuv yeej tsis hais lus rau koj. Thaum uas peb mus pauv zog ntawd ces nws thiaj mam li nug kuv npe. Nyob rau yav tag dhau los mas yeej sib pom tab sis tsis nug npe ces yeej tsis paub. Thiab lawv los zoo nkaus li lawv kuj tsis hais lus rau yus, yus kuj tsis hais lus rau lawv, tsawg tsawg zaus thiaj li sib ntsib thiab xwb. Ces hnub ntawd nws thiaj li nug kuv npe, ces kuv thiaj li qhia kuv npe rau nws tag, nws thiaj li qhia nws npe rau kuv. Ces txij li thaum ntawd los ces wb kuj sib tham ua ntu zus los thiab. Ces wb kuj sib tham zoo zoo kawg nkaus li, wb sib tham tau ib lub xyoos, ces wb thiaj li los sib yuav. Wb twb sib tham los tau ib lub xyoos ces wb thiaj mam li sib yuav. Wb los sib yuav ces wb tsis muaj me nyuam, twb ntev ntev puag tom qab no, twb tau plaub tsib lub xyoos ces kuv thiaj mam li muaj me nyuam. Kuv muaj plaub tug ntxhais ho kuv muaj ib tug tub xwb. Wb twb sib yuav los tau ntev ntev kawg nkaus li. Nyob nyob puag tom qab no, tej niam tej txiv, tej niam pog txiv yawg los xiam tag li lawm. Ces kuv tus txiv peb ces peb txawm ua ib siab nyob rau ntawm lub nroog Looj Ceeb no xwb. Twb ntev ntev puag tom qab no, ces kuv tus txiv wb twb los laus kawg nkaus li lawm. Kuv tus txiv ces muab hais los nws yeej hlob kuv ntau xyoo ces nws laus dua kuv, thiab tsis tag li ntawd los kuv tus txiv muaj muaj mob ces nws txawm tau tso peb sawv daws tseg. Niaj hnub tam sim no ces peb tseem nyob rau ntawm nroog Looj Ceeb no. Ho kuv ces kuv twb los laus kawg nkaus li lawm os. Yog li ntawd tus me niam tais, koj zaj neej neeg kuv muab hais los xaus tso tseg li no lawm xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.